Secunda Magnolia Iglesia Álvarez, Unión Atletismo, 31:45. Tercera Inés Álvarez Teresa, Unión Atletismo, 31:09. Cuarta Covadonga Salazar, Marcelo Carreño, 30:10. Quinta Carla Sierra Tairo, Unión Atletismo, 26:77. Sexta Diana